Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», хьай ийман диллинарш, ай ша цхьаъ вина болуш болу, муъмин болуш болу шен лайш, шех кхералаш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шен дозанаш ларде, шена муьтӀахь хила, ша хьарам динарг Ӏаддита, ша шена тӀедиллинарг кхочушде. «وقولوا قولا سديدا», нийса дерг алалаш, бакъонна тӀехӀуьттуш хилалаш. «يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха АллахӀ Дала шун Ӏамалш кхин а деба а доьбуьйш, уьш сов йохуш, и Ӏамал шуьгара къобал а еш, шуьгара ша шун къиношна гечдийр ду боху. «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». Шена муьтӀахь хила, шена муьтӀахь хилалаш аьлла, ша ваийтина хилла волчу шен элчанна муьтӀахь хилларш, уьш бу шун баккъала декъала хилларш. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен муьтӀахь хиллачарах а дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен элчанна муьтӀахь хиллачарах а дойла. Хьай бусалба вежарий, хӀора вай тӀекхаччалц хьадеана долуш долу валар хӀинца вайна тӀе ма кхаьччинехь сацор долуш ма дац иза. Вай я иштта дӀахьур ду, хӀинца вай белла, вайн бойуш хила болуш бу къена нах, къаной, баккхий дӀабахар терра, хӀинца вай бухе дисар терра, вай дӀа а дахана, цхьа нах вай тӀаьхьа бухе дисар ду. Иштта хьадеана ду хӀара, иштта дӀахьур долуш ду хӀара къематде даллалц. ДӀадаха дезаш ду вай, дала дезаш ду вай, валар Ӏовша дезаш ду вай. Оцу каш чохь и къематде хан тӀекхаччалц, барзах дахарехь латта дезаш ду вай. Я ниӀматехь хир ду вай, эхарт дӀа а хӀоьттина, массо а и халонаш чекхъевлла, ялсамане чу дахча ма хаза хир ду бохуш, хьолехь а хир ду вай цхьадолчу синош. Жоьжахати кхин къаьхьа хир ю те, кхин ирча хир ю те бохуш, доккхачу Ӏазапехь хир ду цхьаболчу синош. АллахӀ Дала иза каш Ӏазапах Ӏалашдойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала иза каш чу вай чу даьккхинчу хенахь, Мункар-Накир олуш хила долуш и ши малик тӀе а деана, цара жоп доьхучу хенахь АллахӀ Дала жоьпехь нисдойла вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, халкъ дийла, хьерадевлла, тӀаккха вай ка даьлларг да, Ӏеса дийла хан яц шуна вай, баккхий белхаш гур болуш бу шуна. И валар дукха гена дӀа ма тетта, уьш дукха гена дӀатетта оьшуш дац, гена дац шуна иза. Гена дац, мел кӀелахь ду и валар. 40 шаренга ваьлла, 60 шаренга ваьлла, дӀа ма тетта. ХӀинца вай ойла йичи, веллачу стагана, хӀинца хьо велчи, хьуна цхьа а хӀума веллачул тӀаьхьа, хьо каш чу дӀавиллинчул тӀаьхьа, Ӏамал-Ӏибадат дӀа ма хаьдда. Ламазе а вой, ша цхьа. Хьо дуьнен чохь Ӏийна хилла ша леделла волуш. Эцу чу дахча-м, эцу чохь дохко девр дара вай. Вай хӀинца ешо леделла. Делахь юха вогӀур вац, цхьа а цигара юха веана а вац. Вай деллачул тӀаьхьа вайна цхьа а Ӏамал тӀаьхьа оьхур юй, я вай дай а белла, наной а белла, тӀаккха царна, вай царна цхьа дика Ӏибадат, цхьа хӀуъа дина, царна тӀе сагӀа делча, масалан. Вай цхьана а агӀор эцу беллачарна пайда бан йиш йолуш дуй. Царна пайда балур бу вайна. И каш Ӏазабах балахь, уьш эцу каш Ӏазабах паргӀатбаха. Иштта кхидерг цхьа а некъ бан буй те аьлла, чӀогӀа вайна хаа дезаш, эцунах лаьцна дуьйцур ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай белларш декъала бойла, сийлахьчу АллахӀ Дала гечдойла царна, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна а дойла Дала гечдойла. هل ينتفع أرواح الموتى بشيء من سعي الأحياء أم لا؟ Беллачеран синош, догӀу дуьнен чохь болчара дина хила долуш долу хӀуманца царна цхьа а пайда хир буй аьлла. Цу хьокъехь Ибн Къаййимас боху шен Рухь олу цхьана жайни чохь, бакъ ду боху цо. Белла хила болчарна, бусалба а болуша, бусалба динехь а болуша, белла хила болчарна пайда хир бу, дийна а болуша, бусалба болчу наха дина хила долуш долу цхьадолу белхаш царна пайда хир бу царна, и ял мел дӀа а кхочур ю царна олий, хьадала ду цо иза. Иза хӀун некъ бу олу цо? Иза ахӀлу сунна некъ бу иза, фукъахӀаашкарий, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламчу нехий, тафсир Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламчу нехий а, цара охьабиллина некъ бу иза олий а, цо а схьабалабо и некъ. Шин хӀуманна тӀехь дӀакхочур ду цунна олий. Хьалхарниг хӀун ду? Иза дер ду, дуьнен чохь хьо волчу хенахь ахь дина хила долуш долу цхьадолу белхаш бахьана долуша, хьо веллачул тӀаьхьа и белхаш бахьана долуш ял дӀахетар яц цунах. ТӀаьхьа дуьйцур ду вай иза. ШолгӀаниг хӀун ду? Бусалба наха хьуна гечдар дехар, хьан доьзалш, кхин болчара, общий бусалба наха. Иштта, оцу дийна болуш болу бусалба наха хьуна тӀера сагӀа даккхар, хьуна тӀера хьаьж дехкар, иштта долу цхьадолу белхаш, иштта вайн кхочу барамехь, уьш билгалдохур ду вай, АллахӀан пурбанца. Ӏеламчу нехан иштта дегӀа ахь дегӀаца деш хила долуш долу Ӏибадатангахь, цигахь къовсам хилла церан, иза дӀакхочур дерг, доцург а, цхьадерг а билгалдаккха дезаш хьал ду цигахь. Масалан, марха. Марха цуьнан велийса кхаьбчий, шен дегӀаца кхобуш ма дай цо, иза, масалан, дӀакхочур ду. Ламаз, ламаз дӀакхочур дац. Аллаху акбар, бусалба вежарий, ма кӀезиг хӀума дац и ламаз даккха. Ламаз, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо веллачу хенахь хьан Ӏамал-Ӏибадатах уггар хьалха хьоьга жоп доьхур дерг ду боху ламаз. Ламаз меттахӀотталуш дац. Ламаз хьуна тӀе цхьаммо дан йиш йолуш дац. Марха кхабар хьуна тӀера, хьаьжжа дехкалур ду хьуна тӀера, Ӏумрат дайтур ду хьуна тӀера, сагӀа даккхалур ду. Массо а кхидолу белхаш далур ду, амма ламаз, ламаз ца далур. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, уггар хьалха хьан ламазах хьесап дӀадолур ду. Нагахь санна и ламаз дан ма-деззара хьан хиллехь, кхачам боллуш, хила ма-деззара, хьан деша дезарг нийса а доьшуш, хьайн тем бан безаш тем беш, хьайн хенаш ларъеш, леррина цӀано ярца, ламаз эцарца, ахь леррина и ламаз лелийнехь, и ламаз Дала хьоьгара къобалдоккху, хьан ламаз Дала хьоьгара къобалдоккху, хьан дисина долуш долу дерриге Ӏибадаташ Дала къобалдийр ду. Нагахь санна хьан ламаз Дала хьоьгара къобал ца хуьлу, Дала бохучу кепара, вай дино ма боху, нагахь санна ламаз деш вац-кх иза. ЦӀано ярца ледарло еш ву хьо, я и ламаз нийса деш вац хьо, я доьшург нийса доьшуш вац хьо, я цхьа а сужуде ван соцуш вац хьо, ши сужуде къа соцуш вац хьо, тахана вайна хьан гуш дерриг ду иза. Мел дӀабагӀар, мел дӀабагӀар, хийла дика маьждиге лелаш верг а, оццул шига дӀа алар и ламаз тӀехь болх беш бац нах. И ламаз хьоьгара кхочуш ца хуьлий, и ламаз хьан хила ма-деззара а хила, и ламаз хьоьгара къобал ца хуьлий, кхидолуш долу Ӏибадаташ Дала къобалдийр долуш дац хьоьгара. Муха хеташ даккха? Ламаз кӀезиг ма яц шуна. Ламаз кӀезиг ма яц шуна. «ما سلككم في سقر؟» Шу жоьжахатин чу далийна хӀун дара аьлла, жоьжахатин чохь болчаьрга хаьттинчу хенахь, цара уггар хьалха хьахон дерг хӀун ду? «قالوا لم نك من المصلين». Тхо ламазаш деш дацара. Тхо ламазаш деш дацара. Муха хеташ? Цундела тидаме лаца дезаш хӀума ду и ламаз. Ша ламаз дарх ца тоьу, хьан доьзалш ламаз деш бу бац хьажа. Хьан йоӀарий ламаз деш бу бац хьажа, даим тӀаьхьаваьлла хила царна. Церан ледарло йолу, церан карах ца долу, кхидерг хьалха долу, церан даимана тӀаьхьаваьлла лела везаш ву, и доьзал боккха хиллалц. Цул тӀаьхьа цуьнан тӀера сагӀа далар. СагӀа далар дӀакхочур ду, иншааллахӀ, Делан дуьхьа, хьанал долуш долу даьхни дийций, хаза ахь хьан веллачун тӀера хаза сагӀа даьхна, ахь къайлаха мел доккху ду, дика долуш, и сагӀа даьхна, и сагӀа дӀакхочур ду. Иштта цу тӀе хьаьж дехкар дӀакхочур ду. Иза ша дерриш ша-ша дуьйцуш охьадогӀур ду вай. Цхьа агӀо хьа а бийцина, шо агӀо хьа ца бийцина иза ца хуьлу, цхьаболу Ӏеламнаха ца кхочу аьлла цхьа дош долу белхаша. Амма и хьакхочур бу, и дӀакхочур бу аьлла, тӀетовжа йиш йолуша баккхий имамаш бу вай, эцу имамашеха цхьаъ имам Ахьмад ву хьуна, Дала къинхетам бойла цунах, мазхӀаб да волуш волу, иштта Абу Хьанифат ву хьуна, кхин дуккха багара бан йиш йолуша шорта Ӏеламнах бу хьуна, цара цо дагардина хила долуш долу и Ӏибадаташ иза беллачарна дӀакхочур ду, и дӀакхаьчча царна цунах пайда хир бу аьлла. Муха хеташ шуна? Имам Ахьмада боху, Дала къинхетам бойла цунах. Цхьана стага ша дуьнен чохь ву иза, ша дуьнен чохь волуша, шен веллачун тӀера сагӀа даьккхи цо. Цуьнан тӀера, тӀаккха маьждиг деш декъала леци цо, я маьждиг ди цо, я хӀуъу цхьа дика болх би цо а, оцунна ял хир яц те аьлла, цуьнан тӀера аьлла сагӀина и болх цо бичи, я тӀера ша бинчу балхах иштта цхьа дакъа, цхьа беркат хӀокху белхах, шен Ӏамал-Ӏибадат цхьа беркат кхачийта аьлла, цо эцу ниятца цо цхьа дика болх бинехь, веллачун дӀакхочур буй иза, имам Ахьмада аьлла хаьттичи, цо элира баха: «أرجو», ша чӀогӀа дог догӀуш ма ву хьуна и дӀакхачаре, элира цо цхьаьна. ШолгӀа чохь элира цо: «الميت», велларг, «يصل إليه كل شيء من الصدقة وغيرها», дийна болчара даьккхина хила долуш сагӀа дерг, иштта дина хила долуш долу дика белхаша эцу веллачун дӀакхочу аьлла цо. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. Вай доггах леллача, вай цӀенна а лелчи, доккхачу ниятца, беллачара гуттар дог лозуша, АллахӀ Деле, я АллахӀ Дела, хьан тара болх бинера аса, болх дӀакхача бахьара, иза сан велла хила волуш волу дена, ненан, нагахь санна паш Ӏазабехь и валахь, баланехь и валахь, я АллахӀ Дела, хӀара сагӀа бахьана долуш, оцу баланах и хьалаваккхахьара аьлла, ахь хаза ниятца, цӀеначу даьхница, цӀеначу ниятца ахь и болх бичи, и болх, алхьамдулиллахӀ, дӀакхочуш бу, иншааллахӀ. Муха хеташ шуна? Делан къинхетам бац иза? АлхьамдулиллахӀ. ДӀакхочуш верг мила ву? И вай лелийна хила долуш долу бахьанаш бахьана долуша, цунна бахьана хӀоттийна, эцу паш Ӏазабехь верг хьалаваккхарг мила ву? АллахӀ ву, АллахӀан къинхетам бу иза. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀан. Цундела оха юха дуьххьара дӀадуьйлало вай, хьалхара дакъа хьалоцу вай. Хьалхара дакъа хӀун дара, ахь дуьнен чохь волчу хенахь ахь дина хила долуш цхьацца белхаш бахьана долуш, хьох Ӏамал, Ӏибадат дӀа ца хадар. И дӀакхочур бу, аьлла, цуьнан далил хӀун ду, дӀакхочур бу, цуьнан далил дер ду хьуна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шийга, шен хьадисехь аьлла хила долуш дара хьадис. إذا مات الإنسان, стаг веллехь, انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Цуьнан Ӏамал, Ӏибадат дӀахаьдда велла кхин иза. Валар а деана, велла, дуьнен чу дӀавелла иза, лаьтта дӀаваха иза. Ӏамал, Ӏибадат дӀа ма хаьдда цуьнан. КхидӀа ламазе гӀур вац, кхидӀа сужуде гӀур вац, кхидӀа ши куьг а Деле доӀанаш дийр дац, кхидӀа астагӀфируллахӀ бохур, кхидӀа ла илахӀа иллаллахӀ бохур дац. Вай, доккхачу неӀматангахь ду хаьа шуна тахана. Доккхачу неӀматангахь ду вай. Кхин ца хаьа иза. Валар деанчийн хьама хуур ду вайна иза. Ну, тӀаьхьа хир ду-кх иза. Цундела, бусалба вежарий, эрна хенаш ца яйъар. Дела хьехавар. Эхартан кечам бар, бусалба вежарий. Хьалхарниг хӀун ду? Цунах дӀахедан доцург. Садакъа жария. Юкъадиллина хила долуш долу сагӀа. Бусалбачу нахана пайдехь долуш долу хӀума дина ахь. Некъ биллина, бусалбачу нахана хи далийна, бусалбачу нахана маьждиг дина, бусалбачу нахана хьуьжар йина, бусалбачу нахана иштта Ӏилма Ӏамош болчарна гӀо дина, иштта хьайн ка даьллачу кепара мискачу нахана гӀо дина, юкъадиллина сагӀа дуй, дӀа ца хедаш хила долуш долу сагӀа. Иза, и цуьнан ял а дӀахедар яц. Ахь дина хила долуш долу маьждиг, масалан, ахь Делан дуьхьа, цӀена Делан дуьхьа дина хила долуш долу маьждиг, эццахь ламазаш деш нах мел бу, 100 шаренга долийла и маьждиг, 500 шаренга долийла и маьждиг, 1000 шаренга долийла и маьждиг, АллахӀ луъучуьнца лаьттар ду и маьждиг, эццахь ламазаш деш болчарна хуьлуччуьнца ял хьан каш чу, хьан лахьти чу хьайоьхуш ю. Муха хеташ ю? АллахӀу акбар. Боккха боху иза, буй? Иштта меттигаш леха а лоьхуш, и меттигаш леха а лоьхуш, къахьега дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, цхьа шай хӀокху дуьнен чу ван дӀахьур долуш ма дац. Цхьа шай хӀокху дуьнен чу ван дӀахьур долуш ма дац. Иштта охьадилла дезаш дара и даьхни. Хьалхарниг и дара, шолгӀаниг хӀун дара? علم ينتفع به. Ахь Ӏилма а Ӏамийна, юха хьайгахь долуш долу Ӏилманца нахана Къуръан Ӏамий ахь, нахана тажвид Ӏамий ахь, нахана фикъхӀ Ӏамий ахь, нахана хьадис Ӏамий ахь, нахана дин довзийти ахь, мегаш ду шуна, хӀун бу, хӀара бу шуна, хӀара мегаш дац шуна, ца магар бу, хӀара бу шуна, бохуш нахана ахь дин дӀадийци ахь. Ахь дӀадийцина хила долуш долу дин, тӀаккха оцунна ахь дӀахьехна хила болуш болу хьан мутаӀелимаш, цу тӀехь цара а боху бен бу, церан шайн мутаӀелимаш хир бу. ТӀаккха цара и беш хила болуш бу, боху, дӀахедаш мел боцу, и мел эзар шаренга дӀагӀахь а, цунах ял хьуна дӀахедар йолуш яц. Муха хеташ ю тахана вай стенна сутара хила дезаш хӀума доккху, ойла йина шун. Хьайн доьзална Ӏилма Ӏамадайта цуьнга. Хьайн доьзалшка массаьрга а Ӏамадайта Ӏилма. ДӀабахийта уьш Ӏилман, дӀабахийта хьуьжаршка, дӀабахийта уьш, тоьлла дика-дика хьуьжаршка дӀа а бахийта, шайн шариӀат Ӏамадайта цаьрга. Цара и дин дӀакхоьхьуш мел ду, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна ял тӀаьхьа оьхур ю хьуна, юха цара шайн мутаӀелимаш кхиийна, цара дӀахьехначу хенахь, иза а тӀаьхьа хьох дӀахедар йолуш яц хьуна, и цепочка дӀахедаш мел йоцу, и цепочка иза а лаьтташ мел ю, хьан ял, хьан барзахе, хьан каш чу дӀаоьхуш ю хьуна. Муха хеташ ю? Я Ӏилма Ӏамош ву цхьаъ, шиъ тӀе а лаьцна, масийттаза алара иза, цхьаъ, шиъ тӀе а лаьцна, цаьрга Ӏилма Ӏамадайта. Дийшийта царна. Оьтта хьалаца, квартира а латта царна, жайнаш а деца царна. Царна хӀора кӀирнахь вахьа боьдуш, хаза ала а ву царна. Дола деца церан, уьш боллалц къахьега царна тӀехь. Цул тӀаьхьа цара кхидӀа дина хила долуш долу боху, цара уьш бахьана долуш кхидӀа охьадоьдуш хила йолу. И ерриге зӀе, ша ерриге церан ял эша а ца оьшу, и ял хьан ю-кх. И ял хьан ю-кх. Муха хеташ ю? Тахана буй Ӏилма Ӏамош нах, бац, цхьаьнгга хуьлур дара, Дела вазвара бу. Ӏилма Ӏамош нах ма бу. Дан хӀумма а доцуш, карахь лар сом доцуш, дӀалелаш нах бу. КхоалгӀаниг хӀун ду? أو ولد صالح يدعو له. Я цхьа Делах кхерар тӀехь, цхьа хаза гӀиллакх, цхьа гӀуллакх, цхьа оьзда волуш, цхьа цӀена волуш, Делах кхерар тӀехь, Къуръано а, суннато а ма бохху, цхьа оьзда, цхьа доьзалхо кхиъна ахь. Оцу доьзалхочо ша хьуна доӀанаш деш долу доӀанаш, оцу доьзалхочо хьуна деш хила долуш долу доӀанаш дерриш а хьуна дӀакхочуш ду. Оцунах хьуна пайда долуш бу-кх. Муха хета? Цундела и доьзалхо, цуьнан хаа, до цхьа хӀуна динарг вацара гӀерташ, цхьа хӀуна буйнаш кхуьйсуш вац, уьш кхуьйсуш вацара гӀерташ, Ӏелам нах бахьа шайн доьзалшех, Ӏилман дай бахьа царах, тӀаккха, валлахӀи, тӀаккха шу декъала хир ду шуна, барзах дахарехь а кӀелхьардевр ду шу, кхана догӀучу къематдийнахь, доккхачу дийнахь, тӀаккха шуна шапаӀат дай хилла, накъостий хир бу шуна цунах. Уьш бахьана долуш ялсаманен чохь даржанашкахь лакха хьаладар ду шу. Эттехьа хила дезар вай. Эттехьа дац вай тахана, тахана эттехьа дац вай. ХӀун дийр ду хаьац, хӀун дуьйцур ду хаьац, муха хӀун дийча адам меттадер ду хаьац. Вай бераш хьадахкийтина ши бераш, валлахӀи, дон, чӀогӀа, акху юрт 15 эзар герга адам ду хӀо юьртахь. Йоккха хьуьжар ю вай, и ца тоахь, йо шолгӀа стариниг ю вай, тӀе йиш йолуша. Тахана хӀунда латтийта вай и хьуьжарш яьсса? ДӀахьеха нах бу, тӀаккха массо а услови ю, массо а ма ду, аравала йиш ю, чувала йиш ю. Кхин шен некъаш ду, кхин сил ара урамаш бу. Мичахь бу уьш дер бу, гаджеташкахь бу уьш, телефонашка гӀерташ бу уьш, телевизораш хьалха бу уьш. Цара тӀаккха кхана Ӏуьйранна хьо веллачул тӀаьхьа доӀанаш дийр дац. Цара хьуна цхьа пайда бийр бац. Нагахь санна аша хила ма-безза кхиа а ца бина, цара къинош летадо-кх. Ахь ледарло а йина, царна дин Ӏамадар тӀехь хьан ледарло бахьана долуш, хьан бехкина бахьана долуш, ахь хьайн Ӏуьналла лар ца дар бахьана долуш, нагахь санна цара Ӏесалла лелайо-кх, цара зина некъ хьабоьллу-кх, цара къаркъан некъ хьабоьллу-кх, кхин галдан некъ хьабоьллу-кх, валлахӀи, цунах ял, цунах къам кхочур ду хьуна. Пайда муххале хир бац хьуна царах. Муххале а бала хир бу хьуна, хьайн каш чохь а волуш, догӀу латта букъ тӀехь а волуш волу, эхь Ӏамо везаш хила, эхь ледарло а йина, галваьлла хила волуш, доьзалхочун бала хир бу хьуна. Кхин тӀе бала хир бу. Цундела вай олуш ду даимана, и доьзалех шайн мостагӀий ма кхиабе, оцу доьзалех шайн накъостий кхиабе. Накъостий муха кхиабо? Ахь уьш дин тӀе хьалакхиабеш хуьлу царна. ТӀаккха бу уьш накъостий. Тахана вай бӀаьста кешнаш цӀандечу хенахь, каш тӀе вогӀуш верг мила ву хаьа? Каш тӀе ца вогӀуш верг мила ву хаьа? Каш тӀе вогӀуш волчунна, цуьнан доьзал цуьнан тӀе а вогӀуш болу, цуьнан каш цӀена хир ду шуна. ЦӀена хуьлу шуна. Цхьаммо цӀандац, цхьа косилка а, цхьаммо цхьа бух бац беш, деши санна цӀена хуьлу. О, цуьнан кӀентий цуьнан тӀе а вогӀуш боху, цуьнан йоӀарий цуьнан тӀе а вогӀуш боху. Цхьаберш пекъарш, цхьа тӀекхоьттиний те, гӀон те аьлла хеташ, шира делла, тиша делла, къух даьлла лаьтташ хуьлу. Цуьнан доьзал цуьнан тӀехуьттуш бац. Цуьнан доӀанаш деш. Хила там бу цӀахь, но тӀехуьттуш бац уьш. Цундела ахьа кхио ма-безза, Ӏилманций, гӀиллакхций, гӀуллакхций, оьзда, Делах кхерар тӀехь кхиъна хуьлуш хьан доьзал хьуна тӀе а хӀуттур ву хьуна. Цо даимана хьуна доӀанаш дер ду хьуна, цо даимана хьуна тӀе сагӀина хӀума лур ю хьуна, хьуна тӀе хьаьж дохкур ду хьуна цо, ша ваханча хьуна тӀе Ӏумрат яхка и вицлур вац хьуна, хьуна тӀера бохуша даимана дика болх беш хир ву хьуна. Мила хир ву? Вай ма-аллара, динехь а, ахьа хьалакхиъна хир волуш волу хьан доьзал. Оцу хьадисехь вайна дуккха пайданаш бара царах, долу цхьадолу пайданаш сиха хьагӀ а дина, тахана тоуьйтур ду вай, делахь а вай масийтта хӀума дезар ду, хӀара вай дӀадолийнарг чекхдаккха. Хьалхарниг хӀун ду, хӀора вала везаш хилар тӀечӀагӀдо. ХӀунда аьлча, إذا مات الإنسان, дерриге адам лийр хила билгал, хӀо и стаг веллачу хенахь бохучо хӀун ду, дерриге адам лийр долуш ду, вай дерриге лийр долуш ду. Иза вайн хаа хаац. Вайн билггал хааш дерг ду иза. ШолгӀаниг дуьне иза Ӏамал йо, эхартан кечам бо, эхартан кечам бо меттиг ю хӀара дуьне. Синкъерамаш, хьераваьлла лелар, Ӏесваьлла лелар, хьуьнчу вахе мах хьоькху меттиг яц. Кхетал схьа ма ламир вагар. Эхартан кечам бо меттиг ю хӀара. Эхартан кечам бо меттиг ю хӀара. إذا مات الإنسان انقطع عن العمل. Веллачул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат дӀахеди. ДӀаделира-кх. Тахана хьоьга валар догӀу, дӀаделира-кх. Хьо-м кхана, кхана, кхана бохуш, иштта тахӀажжуд ламаз дӀа а долуш, малхаш дӀа а, кхана, кхана бохуш, аша валар дера-кх. ДӀаделира-кх. Теттан дӀачӀегӀъян. Иштта сагӀа, юкъадиллина хила долуш долу сагӀа, иза деза хилар хьагойтур ву. Бусалба наха шех тӀаьхьалонна пайда а оьцуш болуш болу, тӀаккха белхаша, иза юкъадиллина хила долуш долу сагӀа, иза чӀогӀа деза ду. Цуьнах хьуна ял дӀахедаш яц. Иштта вайн билгал долу цхьадолу Ӏамал-Ӏибадаташ, Ӏибадаташха цхьадолу Ӏамал-Ӏибадаташ ду, цхьадолу белхаш ду, уьш ахь дуьнен чохь хьо дийна волчу и белхаш ахь дахь, церан ял хьоьх дӀа ца хедаш, эцу хьадисехь вай хьагӀ ма дара. Иштта эцу хьадисехь болуш болу пайданашах пайда бу хьуна Ӏилма деза хилар. ШариӀат Ӏилма деза хилар. И шариӀат Ӏилма Ӏамадар иза чӀогӀа деза ду иза. И Ӏилма Ӏамийнарг чӀогӀа веза ву. АллахӀан дукха везаш ву иза. Иштта эцу хьадисехь болуш болу пайданашах пайда бу хьуна, хьоьгахь доккха Ӏилма дацахь а, хӀетте а хьайн Ӏилма Ӏама а дина, Ӏамал а, эцу Ӏилманца Ӏамал еш хилар, и Ӏилман дозалла. ينبغي لصاحب العلم, иштта эцу Ӏилма Ӏамийна хила волуш волчун декхар хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду а шегахь долуш долу Ӏилма нахана дӀакхачо и сутара хилар, хӀунда аьлча Ӏилма Ӏама а дина, и ахь цхьанне дӀа ца хьехахь, тӀаккха оцу юкъа вогӀур ма вац хьо, и Ӏилма хьайгахь дала, и Ӏилма дӀадала дезаш ду ахь, дӀадийца дезаш ду ахь иза, дӀахьеха дезаш ду ахь, хьайн мутаӀеламаш хила безаш бу хьан, цхьа болх бина хила беза ахь. Цундела Ӏилма шегахь сацадар иза дика дац, Ӏилма дӀадийца дезаш ду. الحث على الزواج. Зуда ялар. Зуда ялар деза хилар хьагойту цигахь, хӀунда аьлча зуда а ялийна, хаза цӀена доьзал хьайн кхиабар, и доьзал тӀаккха ийман чу аша хьалакхиабар. ЦӀена доьзалхо, Къуръан, суннат Ӏамийна хила волуш волу доьзалхо, иза веза хилар, иза чӀогӀа коьрта хилар, иза хьагойту цигахь. И доьзал цӀена хьалакхиабар дай-наной чӀогӀа сутара бо эццехь, дай-наной. И доьзал дино ма-бохху хьалакхиабар тӀехь и дай-наной чӀогӀа сутара беш ду и хьадис. Иштта кхерам бо эцу хьадисангахь, и доьзал галбер болуш долчу хӀуманах, и дай-наной царна кхерам бу цигахь, ларбе уьш боху вайга. Ларбан безаш бу уьш, хӀунда аьлча ахьа хьан бехкенна уьш галбовлахь, царах ахьа жоп дала дезаш долу дела. Хьан нагахь санна хьан бехкенна а доцуш, ахьа уьш дин тӀе текхош болуш, ахьа массо а хӀума дӀадуьйцуш болуш, тӀаккха хьан карара а бевлла, Ӏеса бевллехь, тӀаккха хьо къелоцур вац, амма хьан бехкенна, хьан ледарлонна, ахьа уьш тесна а битина, хецна а битина, ахьа уьш дин ца Ӏама, хьуьжаре а ца бовлуш, кхечахьа а ца бовлуш, хьайца маьждиге а ца бевллаш, шайна луъу-луург дахьаш дӀахецна, тӀаккха уьш галбовлахь, тӀаккха цара летина долу къиношах жоп дала дезар ду хьан, хьайн Ӏуьналлах жоп дала дезар ду хьан. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садохула вай бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайн пурбалахь иштта оцу вай веллачарна я вай деллачу хенахь вайна пайда хин долуш долу хӀума билгал доккхуш, хӀума дийр ду вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай беллачарна Дала шен къинхетам бойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайн. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша цхьаъ ван тӀехь нисдо вай хьелаш, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала куфраллех, ширкех лардойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала, хьаккъал, баккъала бакъ долуша, цӀенна ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхалхар ийман чохь дойла вай, бусалба вежарий, тӀаьххьара дош ла илаха иллаллахӀ долуша, сийлахьволчу АллахӀ Дала ийман чохь долуша шен дуьхьал дӀа а дуьгийла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вай.